Bienvenido, che hermano-kuéra. Ikatúpa jajeubika mbeguekatu ñande lugar-pe. Ñame'ẽ enterovépe la bienvenida ko este día ñande reunión mba'éichapa jaiko ha japredikava'erã. Igustoiterei ajépa ñakomparti oñondive, pero hetaitereive mba'e ñaaprendéta hína ko este día ñande reunión-pe. Así que bienvenido enterovetéva. Ñañepyrũ porãse iporãháicha, ikatúpa ñañembo'ymi por favor. Japurahéi hag̃ua peteĩ purahéi Jehovápe, número 75. Ko'ápe aime aháta che, ha'e la título. Entonces japurahéi hatã porã ha upéi jajure hermano Eladio-pe oñembo'emi hag̃ua ñande. Ko'ápe. Ore Ru Jehová, reime yvágape, rome'ẽ nde Jehová gracias ko privilegio tuichaitéva roreko ikatu roñereuni ko'ápe nde casa de adoración-pe. Gracias Jehová siempre eprepara haguére ore ko'ã alimento espiritual. Ikatu hag̃uáicha siempre oho porã ore rekovépe nde siempre ore rekombo'e. Ha avei rojerure nde por favor Jehová, umi hermanokuéra oreko apártepe, eme'ẽmína Espíritu Santo ha cada uno de nosotros oĩva Zoom-pe ha oĩva ko'ápe presencial-pe avei, ikatu hag̃uáicha rono'ẽ el máximo provecho siempre. Roheja el resto de la reunión siempre nde pópe Jehová, ha ko ñembo'e romog̃uahẽse nde, nde Ra'y Jesucristo rupive. Amén. Ko este día ñande reunión-pe ñaaprendéta peteĩ cualidad iñimportantetereíva ha jaguerekórõ upéva katuete javy'áta Jehová organización-pe. Ha'e hína pe ñane disponible. Ñane disponible-rõ Jehová ha hermanokuérape g̃uarã hetaiterei mba'e jahupytýta. Ha upéva ko este día ñaaprendéta hína ñande reunión-pe. Avei jahecháta mba'éichapa ñamomba'e ha mba'épa ikatu jajapove ikatu hag̃uáicha japarticipa de lleno pe actividad principal jaguerekóva, ha'éva hína japredika de casa en casa. Ha avei hetave mba'e ñaaprendéta ko este día ñande estudio del libro-pe. Upévare ñañepyrũse pe primera parte Tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, la tema ha'e, Ápe ningo aĩ che, chemondóna chéve. Ojapóta ñande hermano Oscar López. Ajépa javy'aite peteĩ persona imba'erechakuaáramo ha jajerure'ỹre chupe ha'e oñeofrese de buena gana ñaneipytyvõ hag̃ua. Ya sea tuicha térã michĩ la ñane necesidad, peteĩ persona ojeofrecéramo jajerure'ỹre chupe ha'e ajépa ñanembovy'aite upéva. Ha realmente enteroite cristiano-kuéra iporãiterei pe jacultiva pe cualidad ñanemba'erechakuaa jahayhúgui jahayhúgui ñande rapichápe jaipytyvõse ajépa. Ha en realidad la Biblia oñe'ẽ hetaiterei hetaiterei Jehová siervo-kuéra ifielva orekóva ko cualidad. Por ejemplo, Isaías, jahechamína Isaías mba'épa ombohovái va'ekue, ha mba'e cualidad, mba'e actitúpa ha oreko va'ekue ohendúrõ guare Jehová oikotevẽha, oikotevẽha hína álgien ojokuái va'erã. Jaleemi ndive Isaías capítulo 6, versículo 8-pe he'íva, mba'e actitúpa oreko va'ekue Isaías. Isaías 8, 6, 8 he'i. Upéi ahendu Jehová he'iha, Mávapepa ikatu ajokuái? Mávapepa ikatu amondo? Upémarõ che ha'e, Ápe ningo aĩ, ápe ningo aĩ che, chemondóna chéve. Jahechakuaápa mba'éichapa Isaías la ijactitud. Ha'e ijactitud porãiterei ajépa ojeofrece de buena gana. Ohendúrõ guare ha kóa ko porandu Jehová ojapo hína kuri tal vez oporandu hína ita'ýra Jesucristo-pe mávapa ikatu oho oñe'ẽ hesehápe. Mávapa hína ikatu oho ome'ẽ pe arandu porã umi persona-pe. Ha Isaías visión rupive ohecha ko ohendu mba'épa Jehová oikotevẽ ha ha'e ijactitud rupive ohechauka ohayhuha Jehovápe ha avei hapichakuérape. Ha koichagua actitud iporãiterei entéro cristiano jaguereko ajépa. Ikatu jakultiva ko'ã cualidad porã ha ñande vai, ñande avei ñanemba'erechakuaa. A pesar de que Isaías ndo, ndoikuaái mba'étapa la iñasignación, Jehová he'i chupekuri mba'épa ha'e ojapo va'erã. Jaleemi upéva chendie ikatúramo Isaías capítulo 6 versículo 9 y 10. Isaías capítulo 6 versículo 9 y 10 he'i. Ha ha'e he'i, Tereho pe che pueblo rendápe ha ere chupekuéra, Pehendu jey jeýta ko mensáhe, péro napentendemo'ãi. Pehecha jey jeýta, péro ndapepillamo'ãi mba'eve. Emboliga ko puévlope osegi hag̃ua oñemohatã. Emboty chuguikuéra ijapysa ha emboty chuguikuéra hesa. Ani hag̃ua ohecha ni ohendu hikuái. Péicha ndaikatumo'ãi ontende mba'e, péicha ndaikatumo'ãi ontende mba'eve ha ndaikatumo'ãi ojevy che rendápe amonguera hag̃ua chupekuéra. Jahecha ko'ápe Isaías ijetu'uha la iñasignación kuri, ajépa. Jehovaite voi he'i chupe la gente nohendusemo'ãi chupe, ndojapysakasemo'ãiha pe mensaje ha'e oraháre orahávare hína chupekuéra. Ajépa ndaifácil mo'ãikuri chupe la i i iñasignación. Pero ha'e lo mismo-nte ojeofrece ojapo hag̃ua ko asignación kóva. Mba'érepa? Porque ha'e oikuaa porã hína Jehová oipytyvõtaha chupe pe asignación-pe, noĩmo'ãiha ha'eño hína. Ha a pesar de que Jehová he'i chupe la gente ndojapysakamo'ãiha hese, nohendusemo'ãiha chupe, entonces pa he'ise hína ajépa natekotevẽimaha ojapo porã ni ojapopa ko tembiapo Isaías. Nahániri, nahániri ajépa. Nde'iséi chupe Jehová upéva. Sino que Isaías oñeme'ẽrõ guare chupe pe tembiapo, ha'e ojeofrece de buena gana pe actitud orekóva la iporãitereíva. Ha'e he'i, Ápe che aime, chemondóna chéve. Ha ha'e ojapopaite entéro mba'e Jehová he'íva chupe ojapo hag̃ua. Ha ñande, mba'épa ikatu jaaprende chugui? Mba'e actitúpa jareko sapy'ánte oĩvo hína cambio de asignación, térã peteĩ asignación jaikuaa hína ndaifacilmo'ãiha? Jakonfiápa Jehováre ha jareko pe actitud porã? Jajeofresévo Jehovápe hína jajapo hag̃ua umi asignación oñeme'ẽva ñandéve. Péicha jahechakáramo ko'ã actitud porã, ikatúta avei ñaha'anga Isaíaspe hína ha jajapóta hína Jehová entéro mba'e he'íva ñandéve. Ikatúta ñande jagueraha umi notísia porã ñande rapichakuérape. Oĩramo jepe sapy'ánte nohenduporãiva, nohenduséiva umi mensáhe oúva Jehovágui, ñande lomímo ndajajapova'erã ha jajapova'erã enteroite mba'e Jehovápe mba'e Jehovápe g̃uarãicha. Entonces, ñanemandu'ava'erã ñande ndañaimehái ñane año ko tembiapo ko'ápe. Japredika jave Ñandejára ome'ẽ ñandéve ijespíritu sánto, ikatu hag̃uáicha ñande ñaneipytyvõ ñanemba'eporã hag̃ua, ñanepasiénsia hag̃ua, ñandepy'aguapy hag̃ua. Ha la iñimportantevéva avei, Jehová ome'ẽ ñande ijespíritu sánto hína javy'a hag̃ua iservísio. Jarekókena ko'ã mba'e enkuénta ikatu hag̃uáicha umíva ñanepytyvõ jagueropu'aka hag̃ua hína opa mba'e jasegíva jajapo hína Jehová servísiope. Akóintekena japredika kyre'ỹme ijetu'úramo jepe umi mba'e jahasáva hína. Upéicharõmante ikatúta hína ñamoheñói ñande rekovépe umi mba'e oúva hína Jehová espíritugui. Entonces ko actitud porã hi'ãitei jakopia Jehovágui. Jahechaháicha pe imágenpe la actitud orekóva Isaías. Ha'e omaña yvága gotyo ha ojeofrese hína ikatu hag̃uáicha ha'e oiko hína Jehová mensajero. Ha péva pe actitud ñande ñandeipytyvõitereíta avei. Ñanemandu'a va'erã oĩ haguéicha ajépa hetaiterei nohenduséi va'ekue Isaíaspe, upéicha avei oĩ hetaiterei persóna ajépa nohendúi va'ekue Jesúspe avei. Ha ko ñane tiémpope upéicha avei. Jahechamína upéva, Mateo capítulo 13, versículo 13 al 15 jaleemi ñandive. Mateo 13, capítulo 13, versículo 13 al 15 he'i, Upévare che aipuru ehémplo ambo'e jave chupekuéra, pórke ha'ekuéra omaña péro ndohechái mba'eve. Ohendu péro nontendéi upe ohendúva, ni ndopillái mba'eve. Ha péicha oñekumpli umi héntere proféta Isaías oskrivi va'ekue. Ha'e he'i, Peẽ pehendúramo jepe ni mba'evéicharõ ndapepillamo'ãi mba'eve. Pemañáramo jepe ni mba'evéicharõ ndapehechamo'ãi mba'eve. Ko puévlo osegi oñemohatã, ha'ekuéra ohendu péro ndojapói, ha'ekuéra no, ha'ekuéra ohendu péro ndojapói. Omboty hikuái hesa ha ijapysa. Upéicha rupi noñe upéicha rupi nohendúi ha ndohechái mba'evete. Upévare ndohechakuaái mba'épa ojapo va'erã ha ndojevýi che rendápe amonguera hag̃ua chupekuéra. Upépe Jesús he'írõ guare ajépa mba'éichapa la hénteta ko ñande tiémpope, ha'e, osea ke Jesús ohechakuaa ohechakuaa va'ekue pe Isaías oprofetisa va'ekue oñekumpliha hese avei. Upérõ guare hetaiterei persóna nohendúi chupe, nohendúi umi mensáhe, ha upévare heta persóna oñehundi. Por ehémplo, pe ehérsito rrománo omongorárõ guare chupekuéra, oatakárõ guare Jerusalén ha ohundipaite pe siuda ha itemplokuéra, oĩ va'ekue unos kuánto ohendúva Jesúspe. Ha umíva ojesalva, umíva oiko idisípulo ha ojesalva avei. Ha ñane tiémpope, oĩta katuete las persóna sapy'ánte nohendu, ndojagarraporãiva pe mensáhe oúva Jehovágui. Mba'épa ñande jajapo va'erã? Ñande jarekóva pe actitud correcta jasegívo jaraha pe mensáhe oúva Jehovágui entéro persónape. Jajapóva upéva py'aguapýpe porã jahayhúgui ñande rapichápe ha principalmente jahayhúgui ñande Ru Jehovápe. Muchas gracias, hermano Oscar, de discurso porãitére. Avei pende buena disposición avei ajapo ko parte. Ko'ág̃a jahasa pe siguiente parte, pe número 2, Óro ku'i oĩva la Biblia-pe, entonces upearã jaheja hermano Francisco Hermosilla. Ko'ág̃a si ikatu enterovetéva pepartisipa pene komentario rupi che hermanokuéra. Umi oĩva Zoom-pe avei ikatu hag̃uáicha ohupi ipo virtual ñame'ẽ hag̃ua chupekuéra la komentario. Entonces, Isaías capítulo 6 hasta el 8 ya analizáta este día. O pekomentáta la oro ku'i petopáva. Entonces, peteĩ voluntario, Isaías capítulo 7, versículo 3 a 4, mávapa oleese ñandéve, por favor. Hermano Oscar. Fernanda Moja hapykuépe. Terehomína ehug̃uaitĩ Acázpe, ha egueraha nendive nde ra'y Sear-Jabúbpe. Etopáta hese pe canal ohasaha rupi pe y oúva pe piléta oĩvagui yvate gotyo. Upépe oĩ hína pe tape ohóva pe ojaojoheiha ñúme. Ha ere va'erã chupe, Eñatendéke, péro ani rejepy'apy. Ani ndepy'amirĩ ni rekyhyje. Umi ne enemígo ojogua mokõi tatapỹi ogue pota ha otiembopa reívape. Ani rekyhyje Resín rréi ha Síriagui, ni Remalías ra'ýgui. Muchas gracias, de lectura, de buena lectura de hermano Fernando. Entonces, por favor, capaz de la medio minuto cada uno ñane comentario otokave hag̃ua hetave pe hermano-pe. Entonces la porandu ko versículo-gui, Mba'érepa Jehová osalva pe rey Acaz iñañaitévape? Hermano Ángel. Ko idea satánica ombyaise pe pákto ojejapo va'ekue David ndive. Upéicha rupi Jehová osalva Acázpe ikatu hag̃uáicha osegi pe desendénsia og̃uahẽ hag̃ua pe Príncipe de Paz. Eso, oikoite, upeichaite. Entonces, peteĩ intención diabólica oiko hag̃ua upéva. Ahora, ikatu japarticipa hína. Mba'eichagua oro ku'ípa petopa ko semánape? Hermano Gustavo. Chegustaiterei mba'éichapa pe Isaías ejemplo, mba'éichapa ha'e siempre ojeofrece va'ekue. La chegustaiterei mba'éichapa ikatu che ajeofrece avei, pero siempre oĩ pe kyhyje ajeofrece hag̃ua ajépa. Entonces upévare pe Isaías capítulo 8 versículo 12 ha 13-pe ohechauka che mba'éichapa Jehová guiañoite ikatu akyhyje. Entonces ha'e chemombaretéta ha avei ndaipóri akyhyje hag̃ua ótrogui ajapo hag̃ua ajeofrece hag̃ua avei. Eso, muchas gracias en el comentario. Hermana Felicia. Ha Isaías 6:3-pe avei chembo'e que siempre amomba'eva'erã entero Jehová creación. Ha al igual que umi angelkuéra he'i omomba'eterei Jehová ojapóva guive. Ha agradecehávo añeha'ãmbaiteva'erã ajapo Jehová voluntad ha aduda'ỹre ajeofreceva'erã para cualquier asignación ajapo hag̃ua ajapo hag̃ua avei pe Isaías ojapo haguéicha. Aunque a veces ikatu hína ñande imperfecto rupi jaduda'i, pero Jehová hína la ojapo entero mba'e ikatu hag̃uáicha ñande ñandepuru avei ha avei ikatu hag̃uáicha ñande ñañemohu'ũ chupe ñande ikatu hag̃uáicha ha'e ñandepuru porã ha upéva jajapo entero mba'e tory ha vy'ápe ha jaagradece chupe pe confianza ome'ẽ haguére ñandéve. Eso, muchas gracias en el comentario, hermana. Oikoite. Hermano Antonio. Capítulo 6, versículos 5 al 8 ohechauka chéve pe privilegio jaguerekóva japredika hag̃ua. Ndaikatumo'ãikuri jajapo ñandejehegui reínte, porque ñane imperfecto ha nañamereséi. Pero Jehová rupive ha'e omoĩ los medios necesarios ikatu hag̃uáicha jajepurifica, por decirlo así, he'ihaguéicha Isaías, ikatu jajapo. Ha upéva avaloraiterei che pe privilegio japredika hag̃ua. Excelente, iporãiterei ne comentario. Hermana Monse. Che gusta ningo pe Isaías 7:4-pe. Jehová ningo upépe he'íkuri va'ekue al rey Acaz, Ani nde py'amirĩ ni rekyhyje. Aunque iñenemigokuéra ningo ha'ete ku ipoderosoitereíva ha ipeligroso, Jehová oguereko va'ekue todo bajo control ha no iñenemigokuéra no iban a lograr destruir a Judá. Ha Jehová okompara ningo iñenemigokuéra con mokõi tatapỹi ogue pota ha otimbopa reívape. Ha jahecha ningo que umi tata que hace humo ndojapói mba'eve ajepa ha péicha avei ñande umi ñande problema-kuéra aunque ha'ete ku imbaretetereíva ha ñande mokangýva, Jehová ningo oĩ ñande ykére ha ha'e en un sapaite omboguéta umi ñande problema. Eso, muchas gracias. Sofi, Tikere. Ha Isaías 6:8 chembo'e ke Isaías ndodudái va'ekue orresponde hag̃ua. Oikuaáramo jepe mba'épa pe asignasión, péro upepete he'i ha'e he'i ke ápe aĩ che, chemondóna chéve. Ha ndoikói va'ekue oporandu mba'éichapa oñevenefisiáta pe asignasióngui térã mba'éichapa. Ha avei kyre'ỹ rupi omoĩ va'ekue enterovépe Omoĩ va'ekue ehémplo enterove ñande Jehová siervokuérape g̃uarã, pórke avei oñemanda ñandéve japredika hag̃ua umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore. Ha ha umi ha'ekuéra avei Isaías ojapo haguéicha ha ifiél okumplívo iñasignasión. Oĩramo jepe heta hénte nohenduséiva, Ha'ekuéra ojerovia ojapo pe tembiapo Isaías ojerovia haguéicha, pórke oikuaa pe orekóva autorida tuichave oipytyvõha chupekuéra. Eso, muchas gracias, Sofi, por tu comentario también. Hermano Lucio Ramón. Pe capítulo 8 ha pe versículo 9 ha 10 chemokyre'ỹ ani hag̃ua ajepy'apy umi mba'e ikatúva oiko amo ytylave vove pe Armagedón. Pórke ojekuaa ke Jehová ymave oprotehe a su puévlo de enemígo. Ha upéicha avei aja ha'e oĩta ñanendive, por más ke ikatu jakyhyje, umi oplaneáva hikuái nosẽvaíta chupekuéra. Eso, excelente, hermano Richard. Ike. Pe 7:3 chemopensa mba'éichapa Jehová voi he'i Isaíaspe eraha nendive nde ra'ýre. Ha chemopensa mba'éichapa che ikatu ajapo porãve che traváho kómo ansiáno avei. Por ehémplo, aipytyvõ peteĩ ermánope ojapo porãve hag̃uáicha itraváho kongregasiónpe, ha ko'ýte prinsipálmente ikatu hag̃uáicha imbareteve espirituálmente. Entónse umíva iñimportanteterei avei, pórke ahechakuaa kóva ko téxto rupive Jehovágui voi ouha upéva ha ha'e oipotaiterei jajapo upéicha. Sí, porãiterei ne comentario. Hermana Egle. 8:19 ikatu jaipuru jahechauka hag̃ua ke ndaiporiha mba'eve después de la muerte, porque la última parte he'i mba'e piko umi omanóva oipytyvõta umi oikovévape. La gente oimo'ã ikatuha oñembo'énte la iser querido omano va'ekuépe oipytyvõ hag̃ua chupe, pero ko versículo iclaroiterei. Y en vez de eso, he'iháicha ko versículo avei jajerure va'erã Jehovápe porque ha'e la añoitéva ikatúva ñanepytyvõ. Eso oikoite avei, hermano Jesús. Otra lección aprende ahí pe 7.3 gui ha'e que Isaías nunca nomoĩri pero. Ha'e he'írõ guare aquí estoy, envíame a mí, a lo mejor nopensái kuri la ita'ýrare aja. Péro ko'ág̃a Jehová he'i chupe eraha nde ra'y, péro mávandipa oñe'ẽta? Oñe'ẽta peteĩ rréi ohapývandi iprópio ího ajépa a dioses falsos. A lo mejor Isaías ikatu kuri he'i, Che la ajeofrese va'ekue ndaha'éi che ra'y aja. Péro era tan importante ke oho pe ita'ýra porque el nombre de Sear-Jasub he'ise kuri ke umi judío, umi israelita no, no, nunca noñehundimo'ãiha, ajépa, aunque pe sirio, Siria oamenasa oipe'ataha Acázpe, la sola presencia del hijo de Isaías oasegura chupe ke ndoikomo'ãiha mba'eve. Entonces, chembo'e que Isaías ocumpli al pie de la letra la iñasignación, incluso oimplikárõ guare ipropio hijo. Oikoite, excelente, gracias hermano Jesús avei. Hermana pastora. Chegustaiterei avei Isaías 7, 1 guie al, al 7-pe, al 6-pe, mba'eichaitépa oñeplanea la Jehová propósito oñembyaipa hag̃ua. Satanás ojevale de gobierno, de ser humano, de reyes, taha'e ha'éa, pero Jehová omoĩ ñande la garantía de que tou oúva la oñetramáva ikóntrape, contra todo su ha'e oplaneáva ojapo hag̃ua ko yvy ape ári, nosẽporãmo'ãi. Péa la garantía ome'ẽ ñande Isaías 7, 7. Oikoite. Jarekóti hermano Crispín. Jehová omombe'u ñandéve mba'eichaitépa jarrespeta chupe ha jahayhúva chupe. Ha upévare che gustaiterei ko'ápe ko he'i hína Isaías 8:13 he'i, Che niko Jehová he'i, umi ejército yvagapegua ruvicha he'i, peẽ penemandu'a va'erã che añoite la chepotĩva opa mba'épe he'i. Chehegui añoite ningo la pekyhyje arã ha peryrýi va'erã he'i. Eso, muchas gracias, hermano Crispín. Un último comentario de 30 segundos. Laura. Pe 8:21 avei ko'ág̃a rupi la hénte péicha opensa, okulpa Ñandejárape umi mba'e vai ohasávare. Upévare che añatendeva'erã ani ova upéva cherehe, pórke Jehová núnka ndorekomo'ãi la kúlpa umi mba'e vai ótro ojapóvare cherehe, térã che adesidi vai rupi ajúramo che provléma. Upévare siémpre añemoag̃uiva'erã hese ikatu hag̃uáicha ha'e chekonsola ha chepytyvõ. Eso, muchas gracias enterovetévape che hermanokuéra pene comentario mbyky mbyky rehe, pero oikoite, al grano. Gracias, gente. Muchas gracias, hermano Francisco. Ko'ág̃a jahasase pe parte número 3, lectura bíblica. Oleéta ñande hína hermano Eladio Ortiz ha ha oleéta ñande Isaías 8, 1 guive 13 peve. Ikatúpa jajapysaka porã hese. Jehová he'i chéve, Ejagarra peteĩ ita ipéva ha ereskrivíta hese, Maher-Salal-Hasbaz. Ha aipota mokõi testígo de konfiánsa oskrivi okonfirma hag̃ua upéva, Urías pe saserdóte ha Zacarías, Jeberekías ra'y. Upe rire aha añeno che rembireko ndive, ha'éva pe profetísa. Upéi ha'e opyta hyeguasu ha ore família peteĩ mitãkuimba'e. Ha Jehová he'i chéve, Embohéra chupe Maher-Salal-Hasbaz. Ha pe mitã he'ikuaa mboyve papa ha mama, Damasco ha Samaria ojesakeáta ha umi ikosakuéra ojegueraháta pe rréi de Asíriape. Upéi Jehová he'ive chéve, Ko puévlo ningo omomba'e Rezín ha Remalías ra'ýpe, ha odespresia pe y osyrýva mbeguekatu asýva oúva pe Siloégui. Upévare Jehová omondóta pe rréi de Asíriape oñorairõ hag̃ua hendivekuéra. Pe rréi ningo ipoderosoiterei ha pya'eterei oúta hi'arikuéra. Ojoguáta pe rrío Éufrates opu'ã ha ojejapetéva pe varránkare ha orrevosapáva. Pe y ojagarrapáta Judá, ha'e ojoguáta umi y ojagarrapaitévape peteĩ lugár. Pe y ogueraháta og̃uahẽta ijajurakuéra peve, ha'etéta voi oipysóva pe ipepo ha okuvripáva nde yvy, Emanuel. Peperhudika katu che puévlope, péro la péro peẽ la peñehundítava. Pehendúke entéro peẽ puévlo peikóva mombyry ko yvy ape ári. Pejeprepara katu peñorairõ hag̃ua, péro peẽ la peñehundítava. Pejeprepara katu peñorairõ hag̃ua, péro peẽ la peñehundítava. Peplanea katu la pejapótava, péro osẽ vaíta pendehegui. Peje katu la pejeséva, péro no napesẽmo'ãi pende idéape, pórke Ñandejára oĩ orendive. Jehová oñe'ẽ chendive ha ome'ẽ chéve ipodér. Ha'e omanda chéve ani hag̃ua ajapo umi mba'e pe puévlo ojapóva. Ha'e he'i, Ani pehenói konspirasión umi hénte ohenóivape konspirasión. Ani pekyhyje umi mba'e ha'ekuéra okyhyjévagui. Ani peryrýi umíva káusare. Che ningo Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Peẽ penemandu'a va'erã che añoite la chepotĩva opa mba'épe. Chehegui añoite ningo la pekyhyje va'erã, ha che renondépe ndeperyrýi va'erã. Muchísimas gracias, Eladio la nde lectura porãitére. Igustoiterei ñahendu. Nde remba'apo hína kuri Hermano Eladio pe lección 5, ñande libro, ñande folleto ñambo'e porãve hag̃ua. Elee oĩhaichaite. Ha la verdad que upeichaite rejapo. Ha ndaha'éi la ifacilpa porque heta la téra hasy hasy oĩva, ajépa. Pero katuete oiméne rejapo ra'e pe primer eh, pe primera parte ko'ápe ha'íva ejeprepara porã. Upéva ojekuaa nde lectura-re porque jahecha ndaha'éi la ifacilpáva. Pero nde buena preparación rupi ikatu elee oĩhaichaite. Upéicha rupi avei rodisfruta la nde lectura. Muchísimas gracias, hermano Eladio, la nde lectura porãite. Ko'ág̃a jahasase pe siguiente parte ñambo'e porãve hag̃ua. Ha ko pártepe jahecháta mba'éichapa ikatu ñañepyrũ ñañemongeta japredikávo ogaha rupi ha ñakompartívo pe persónandi pe la Biblia ombo'éva pe ñane informasión A oĩva ñande lívro pe folléto oporohayhúva. Ojapóta ñande ermána Felicia con la ermána Monse. Ndeguapaite piko. Sapy'aitemínte hína, señorita. Sapy'aitemínte hína. Ahecha ndeguapaiterei ha ndaipe'aséintehegui mucho tiempo. Roñemongeta ne vecinos-kuérandi acerca de una promesa iporãitereíva ome'ẽva Ñandejára, ohejáva ñandéve Ñandejára. Ikatúpa avei akompartimi nendive sapy'aite? Mba'e piko hína religión? Legalmente ko'ág̃a ndaikuaaieteve hína mba'evete la religión-gui. La vez pasada akumpli gua'u la che promesa, pero che decepcionaite hikuái, desastre ningo. Ani chéne, ambyasyete piko nendive. Legalmente ijetu'u ko'ág̃a rupi. Pero ndépa reikuaa, mba'éichapa nde réra? Monse. Ndépa reikuaa Monse ke oĩha Ñandejára promésape hína álgo iporãitereíva ha ha'e oheja voi ñandéve mba'éichapa ha'e ikatu ko'ẽrõitéma hína oipe'a pe sufrimiento hoy día jahasáva. Legal piko? Legalmente ndacreiete umía. Sí, porque Ñandejárango ojepy'apy ñanderehe, Monse. Entonces upévare ha'e oheja voi en su palabra la Biblia. Justamente aguereko che celular. Ikatúpa achukami nde. Ah, sí, mba'e. Ko Salmos 34, 17 al 19 pe he'i, Umi hembiapo porãvape umi hembiapo porãva ojerure ajúda Jehovápe ha ha'e oipytyvõta chupekuéra. Ñandejára oguenohẽ umívape entéro situasión vaígui. Jehová ag̃ui oĩ umi osufrívagui, ha'e osalva umi oñekevrantávape ha oñeñanduvaívape yvýre. Heta ningo osufri pe ivuénova, péro entéro umi situasión vaígui Jehová oguenohẽ chupe. Rehechakuaápa, Monse? Mba'éichapa ko téxto he'i ke nañaĩriha lívre umi provlémagui. Inklúso he'i ke umi iguenovéva jepe he'i ke osufriha hína. Péro he'i ke Jehová ñaneguenohẽkuaa hína umi provléma ivaietévagui. Ha ajépa iporãite ko promésa, Monse. Sí, legalmente iporã. Nunca ndahe'íriva chéve umíva. Ha jaikuaa rupi, Monse, ke Jehová okuidaha ñanderehe, oñangarekoha ñanderehe hína, javy'a ha ñandepy'aguapy ko'ág̃ama voi. Ha mba'épa ere ko'ág̃a ne rembiapoiterei hag̃ua ótro día ahasa jeýramo sapy'aite péicha ñañemongetami jey hag̃ua. Sí, oikoite porque che gusta ha che interesa aikuaaseve. Ha entonces ajejeýta ág̃a mba'e hórapa opyta porã ndéve. Ha ka'aruete mba'e porque ko'ág̃a ko hakueterei. Bueno, ajejeýta entonces. Gracias, Monse. Muchas gracias, hermana Felicia, avei hermana Mónsepe, ko pende asignación iporãiterei. Muchas gracias, mante. Hermana Felicia omba'apo hína kuri pe ñande folleto lección 4.5-pe. Eñeha'ã siempre ne tranquilo. Ha jahecha mba'éichapa a pesar de que al comienzo ndaha'éi la ifacilpáva jepa, porque jahecha mba'éichapa ndaha'éi la ohendu porãse va'ekue. Pero ejapo rupi ko lección, eñeha'ã siempre ne tranquilo, eñeha'ã eresponde py'aguapýpe porãnte, al final tranquiloite ohendu. Así que oikoite la nde parte hermana Felicia ha gracias avei pene buena disposición avei pejapo ko reemplazo. Ko'ág̃a jahechase mba'éichapa ikatu jajapo revisita japredikávo ogaha rupi ha mba'éichapa ikatu jaofrese hína peteĩ curso bíblico. Ojapóta ñande hermana Ana con la hermana Egle. Mba'éichapa Egle mba'etekópa oĩ la familia hína? Iporãmínte hína, ko fin de semana heta roguata ore kane'õimi porque roho oñondivepa como familia Ka'akupékuri. Ah, en serio? Qué bueno. Péa he'ise peẽ ha'eha peteĩ familia espiritual. Sí, realmente iñimportanteterei oréve g̃uarã upéva. Ha justamente aporanduse ndéve algo. Peẽko testigo de Jehová, jepa? Sí, upeichaite. Ha realmente ko iporãiterei siempre ahecha peẽ pesẽ la calle-pe, peg̃uahẽ umi ogaháre, pemombe'u la gente-pe Ñandejára ñe'ẽre. Pero oĩ algo ndachegustáiva, peẽ ndaperoviái la ñande la Virgen María-pe ha umi santo ndapeadorái chupe. Ha realmente upévape ndaiméi de acuerdo, porque oréve g̃uarã iñimportanteterei. Ko semana, por ejemplo, roho ropaga la ore promesa, porque ha'e heta milagro-ma ojapo. Antende, Egle. Pero mba'ére nde epensa upéicha? Ha siempre ko ahendu upeichaha. Sí, ajépa. Ha antende upéva. Ha realmente ore opa mba'e rocreéva ojevasa la Biblia-pe. Ha epermitírõ chéve, ajuse otro día ikatu hag̃uáicha ñande ñañemongeta con más tiempo ha con más información pe témare. Porque realmente la Biblia hetaiterei mba'e he'i María. He'i hese ha'e ha'ehague peteĩ mujer muy ejemplar, muy espiritual, oheja ñandéve peteĩ ejemplo iporãitereíva. Ha inclusive Ñandejára upévare oelehi va'ekue chupe ha'e hag̃ua Jesús sy. Realmente sí, ha che aikuaase de verdad umíva, porque siempre ahendu upéicha oje'e ha apyta con la intriga. Ha realmente avy'aiterei la ere haguére chéve la eporandu haguére che upéva, porque upéva he'ise nde ha'eha peteĩ persona einvestigáva oikuaa porã hag̃ua las cosas. Ha justamente ore hína ko vuéltape roofrese hína peteĩ curso bíblico. Pe curso péa es para profundizar la Biblia, ikatu hag̃uáicha ñantende opa mba'e jaleéva, jaestudia rupi. Ha mba'épa ere chupe? Iñinteresante jahecha. Ha justamente areko chendive peteĩ video ohechaukáva hína mba'érepa ojetrata upéva. Ahechukasete ndéve. Iporãite ra'e ko curso. Realmente che interesa porque che antendese la Biblia y si es que che rógape voi rejúta ha gratis katu mejorvénte. Ajépa ha mba'épa ere entonces ajúrõ otra semana pe ko horaitépe ha jasegi ñañemongeta pe tema nde eporandu akue chéve ha de paso ñañepyrũma la ñande curso. Dale oñetéma roha'arõta. Muchas gracias, hermana Ana, ha avei hermana Egle, pejapo haguére ko parte ko. Hermana Ana omba'apo hína kuri pe lección 9.3 ñande folleto-pe oporohayhúva. Ehendukuaa va'erã, ajépa. Jahecha mba'éichapa nde rejapo upéva, ajépa omombe'u ndéve ha'e mba'épa opensa, mba'épa ojapo hína kuri ha oñe'ẽnte peteĩ tema oikuaasévare. Péro he'iase nde ko'ápe nde ejapysaka porãnte hese, ehechauka la importancia la ha'e omombe'úva hína. Ha gracia upéva, incluso ikatu emoñepyrũ peteĩ curso bíblico, ajépa. Así que oikoite avei. Muchas gracias la pende parte-re, avei pende buena disposición avei pejapo peteĩ reemplazo. Ko'ág̃a jahasase pe siguiente parte jajapo jey peteĩ revisita japredikávo oraha rupi, ha ko'ág̃a ohechaukáta mba'éichapa ojejapo hína peteĩ curso bíblico. Hermana Antonella con la hermana Pastora. Realmente ko Antonella alee jepi la che Biblia péro heta ñanembo'e voi Ñandejárape la péro ndaikuaái la mba'éichapa. Realmente la Biblia ndaha'éi la péichante ñantendéva, verdad? Pero justamente che upévagui doña Pastora ogueru ndéve kóva ko folleto. Kóva ko folleto he'i hína jaikóta vy'ápe para siempre. Ajépa iporã la itéma. Legalmente iporã porque máva piko ndoikoséi ajépa la para siempre. Pe he'i hese ohechakaháicha voi ja chembopy'aroryetereíma voi la nde folleto. Qué bueno, doña Pastora, porque justamente kóa ko folleto iprácticoiterei ha ndaipukúi ave oreko tres lecciones. Por ejemplo, ko'ápe ko primera lección-pe mba'e he'i. Mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ. Iporãitépa Antonella, legalmente péa hína che la aikotevẽa hína porque ndaikatúi pues che nantendéi pues che la che Biblia. Alee pe primera aabrihápe alee, pero sapy'ánte ha'ete la iporãitereíva chéve avy'a, pero legalmente nantendepái mba'épa la he'iséva. Ha iporã la nde folleto. Ajépa iporã, señora pastora, ha la igusta ko folleto re que ha'e ndaha'éi solamente jaleínteva, sino peteĩ ayuda ikatu hag̃uáicha ñantende la Biblia-pe oĩva. Upévagui ou voi por temas, ikatu hag̃uáicha de forma ordenada jaha chupe. Ha rehechaháicha oreko avei dibujos ha incluso oreko videos. Entonces, iñinteresante'imi la mba'éichapa oĩ diseñado. Pono voi jajaburri ha nañantendéi mba'e la ñande Biblia-pe oĩ, sino que a más que jalee, igustove. Porque una vez que ñatermina, por ejemplo, kóa ko lección jaleéva ko tema, mba'éichapa ikatu la Biblia nepytyvõ, upéi he'i, la Biblia ome'ẽ ñandéve esperanza. Ajépa la itéma voi ja ome'ẽma ñande curiosidad. Sí, che gustaiterei voi. Ha, por ejemplo, doña Pastora kóa ko lección uno, ehechaháicha nde oĩ voi con preguntas y respuesta. Entonces la jajapóva de que jalee ha upéi ñakomenta. Ha upéi la iporãvéva jaheka mba'épa la Biblia ombo'e. En este caso, por ejemplo, mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ. Mba'éichapa ikatu nepytyvõ nde rogapýpe, de forma personal, ha incluso umi preguntas nde reko etopa hag̃ua la respuesta. Upévagui ko primera lección, pe primer párrafo-pe, ikatúpa eleemi mba'épa he'i ña pastora. Sí, aleéta ñandéve. Mbeguekatu porã porque ahecha guaranípe. Iporãitépa, Antonella. Ajépa mba'épa la Biblia okontesta ñandéve, doña Pastora, según ko, ko párrafo nde releéva. Ha he'i que la Biblia okontestaha ñande cada porandu. Porque oĩ apype la porandu nde che enterovete voi ajeporandúva. Mba'érepa oĩ sufrimiento. Heta, heta gente inocente osufri. Umi pregunta ahecha que he'i la Biblia okontestaha así. Upeichaite. Entonces nde upépe pe ne pregúntape etopáta la respuesta. Péro ja'e haguéicha avei ñande ko'ág̃ama avei javy'ase. Entonces mba'éichapa la Biblia ikatu ñaneipytyvõ? Ko'ápe ko segunda Timoteo 3:16. Mba'épa he'i ko'ápe la Bíbliape, doña Pastora? Ha he'i ke entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejára, ha ideprovécho ñaporombo'e hag̃ua, ohechauka hag̃ua ñandéve mba'épa oĩ vai, jakorrehi entéro mba'e ha ñanembo'e jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Eso es. Entonces, mba'éichapa ñande la ikatu javy'a, doña Pastora, según ko texto? Ha he'i ke jaleévo Ñandejára Ñe'ẽ. Upeichaite. He'i entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui ha ideprovécho. Ha serápa ke Ñandejára ikatúne ome'ẽ ñande buenos consejos, doña Pastora? Si, ikatúarã, porque ha'éko la ñande apohare. Upeichaite. Ha ehechakuaápa, doña Pastora, ke ko folleto rupive peteĩ texto de la Biblia hesakã porã ñandéve. Si, añeme'ẽ en cuenta antes. Iporãite piko. Upévare ág̃a otro día, doña Pastora, ñakontinua'imíta ko ñane folleto. Jahecháta mba'épa ñanembo'e umi dibujo ha incluso jahecháta peteĩ video. Mba'épa ere chupe? Si, roha'arõite tanto. Iporãiterei. Chemokyre'ỹeterei la astudia hag̃ua la che Biblia. Muchísimas gracias. Muchas gracias, hermana Antonella, avei hermana pastora, ojapo haguére ko asignación ko. Hermana Antonella omba'apo hína kuri pe lección 9.5 ñande folleto pe oporohayhúva eheka información oipytyvõtava chupe. Ha iporãiterei porque ha'e ontentese la ibíbliape. Ha ko'ág̃a jareko peteĩ manual ideprovechoitereíva ñanepytyvõva ñantende hag̃ua. Ha iporãiterei mba'éichapa peanalisáma voi oñondive ha ñamoñepyrũma hína peteĩ curso bíblico. Así que oikoite péicha jajapórõ jepe. Muchas gracias avei pende buena disposición avei pejapo peteĩ reemplazo. Muchas gracias. Entonces péicha jahecha ko pártepe mba'éicha ikatu japredika ogaha rupi ha mba'éichapa ikatu jajapo umi rrevisíta. Ko'ág̃a jahasase pe párte jaiko cristiano teéicha. Ha ikatúpa, por favor, ñañembo'ymi jey japurahéi Jehovápe? Pe purahéi. Hatã porã. Ko'ág̃a jahasase pe parte número 7. Opárupi la gente ñandekuaa japredikágui ogahárupi. Entonces ko pártepe ñañatendese hermano Richard García. Ajapose peẽme peteĩ porandu. Mba'épa la trabajo tuichavéva iñimportantevéva orekóva peteĩ testigo de Jehová? Ikatu peparticipa. Hermana Cirila. No hay nada mejor ni más grande que la predicación. Excelente, muchas gracias, Cirila. Otro porandu. Mba'épa la método principal jaguerekóva ñamog̃uahẽ hag̃ua pe predicación? Método principal. Hermano Antonio. Jaha umi ogaha rupi japredika hag̃ua. Upeichaite, muy bien. Excelente. Aunque oĩ otros métodos avei aja, ko'ýte pe pandemia aja heta jaipurúkuri. Mba'e mba'épa umíva? Ikatu pemenciona avei. Hermana Jazmín. Uno de ellos ha'e va'ekue pe carta rupive ha avei umi mensaje ha llamada. Upeichaite, muy bien. Así que péva ohechauka ñande heta mba'e ikatu jajapo ñamo'ẽ hag̃uáicha pe trabajo tuichavéva jaguerekóva ñande rekovépe como testigo de Jehová. Entonces upévare jahecháta ko'ág̃a mba'éichapa ñande ikatu upéva jajapo ha mba'éicha ñandéve voi ikatu ñanepytyvõ pe predicación aja. Upévare ápe jaguereko algunos porandu ikatúvare ñapensa ha ikatu japarticipa avei. He'i ko'ápe ñande pártepe mba'éichapa japredikágui ogaha rupi ñanepytyvõ jajapo hag̃ua ko'ã siguiente mba'e. Primero, japredika hag̃ua entéro persóna oikóvape ñande territóriope. Mba'éichapa ñanepytyvõ ko mba'e? Hermana pastora. Rei porque ha'ete la ñande ciudad jaikuaáva ajépa, pero cada vez que predicación jajapo ñag̃uahẽ cada persona róga jaikuaa distinta persona. Entonces upe ñande ayuda porãiterei japredika hag̃ua entero persona. Muy bien, gracias, Mantecoite. Hermano Gustavo. Ñanepytyvõ porque siempre jatopa la gente-pe hógape ha ndajatopáirõ chupe pyhareve, entonces ka'aru ñasẽramo ogaha rupi avei jatopa jey chupekuéra avei. Muy bien, oikoite avei. Gracias, mante. Hermano Antonio. Avei japredikávo ogaha rupi ñanepytyvõ japredika hag̃ua entéro persónape, porque no todas las veces osẽ la misma persona ñanderresivi. Upéicha avei, muy bien, oikoite. Entonces iñimportanteterei ko'ã ko mba'e siempre jajapo va'erã. Pe siguiente, mba'éichapa japredikágui ogaha rupi ñanepytyvõ ñaporombo'e porãve hag̃ua ha ñañeha'ã hag̃ua ñandepy'aguasu avei ani hag̃ua ñamboyke avavépe ha ñandesacrificado hag̃ua. Mba'éicha iñimportante ko'ã ko mba'e. Japredikágui ogaha rupi, ko'ág̃a ñandekatupyryve. Hermana Gloria. Sí, ha tuichaite ñanepytyvõ ñasẽ rupi casa en casa japredika porque jaikuaáma mba'eichagua persona-pa osẽ ñane rendápe kuri. Entonces péva ofacilita ñande avei ñaporombo'e hag̃ua ha ani hag̃ua jakyhyje chugui porque jaikuaáma pe persona-pe. Upeichaite, muchas gracias, mamá. Cierto. Hermana Felicia. Pe preparación avei ñanepytyvõ tuichaiterei ikatu hag̃uáicha avei ñandepy'aguasu ñañemongeta hag̃ua pe persona-ndi. Ha pe he'i haguéicha kántikope avei mombyrýrõ jepe oĩ ñande jaha va'erã ñañeha'ãmbaite va'erã jaha ñambo'e chupekuéra. Muy bien, gracias, mante. Hermano Francisco. Oĩ religión colegía mávape oñe'ẽta, ótro katu mba'e ógapepa og̃uahẽta. Ñande katu nahániri, ñande óga por óga jaha chupe. Entonces upéva ña ome'ẽ ñandéve la seguridad que nañamboykéi aveveitévape ha oikoite. Muy bien, gracias, mante. Oikoite avei, aje. Iñimportante ko mba'e avei. Ha pe último, ñamoñepyrũ hag̃ua curso bíblico. Mba'éicha ñanepytyvõ japredika ogaha rupi. Hermana Jazmín. Avei japredika rupi de casa en casa ikatu hína jatopave hetave gente oñeinteresáva ha ikatu avei jaofrece chupe pe curso bíblico directoite ha péicha kuri jahecha heta gente oaceptaha avei. Upéicha avei, muchas gracias. Ciertoite, hermana Mirta. Jaikuaa avei las personas circunstancia, mba'épa oipy'a oipy'apy chupekuéra ha upéicha rupi ikatu ñande jaofrece chupekuéra estudio porque upéva oipytyvõta chupekuéra ikatu hag̃uáicha oikuaa mba'érepa oiko ko'ã situación ha mba'épa ikatu ojapo ovy'a hag̃ua. Oikoite avei, muchas gracias, mante. Entonces, pe predicación rupive ikatu ñande ñañeamiga jahávo la gente ha upéva rupive ñaipytyvõ chupekuéra. Oikoite. Entonces, péicha igusto ñamba'apo la territorio-pe. Pero a veces jetu'u avei lo mímonte aja. Por ejemplo, la tiempo no ayudái, o a veces la gente ndaha'éi la oñatende porãmbáva. Umícha jave mba'e ikatu jajapo. Bueno, ko video ñanepytyvõta. Opredika hikuái ivaíramo jepe la tiempo. Jahechamína ha upéi japarticipa chugui. Umi isla de Féroepe manterei oky. Ko'ápe la tiémpo manterei okambia ha pya'e. Roñepyrũvo ropredika pe kuarahy ojajái ha tiémpo porã. Upéi, diez minúto haguépente oñepyrũma oky tuichaiterei ha ojagarrapa la y. Pe mba'e ijetu'úva avei ha'e pe yvytu hatãiterei jave. Upévare, eguejy jave nde áutogui eñatende va'erã ani omboveve mba'e nde puérta térã ne kompañéro de predikasiónpe. Rojeekipa tekotevẽháicha ore territóriope g̃uarã. Siémpre rohecha pronóstikope mba'etekótapa hína la tiémpo, ha ropredika umi sóna tiémpo porãmietahápe. Tiémpo porãramo ropredika ogaha rupi, péro tiémpo vaíramo rojapo rrevisíta roikuaahápe umi hénte orembohasataha, térã roikuaáva orekoha peteĩ ogaguy jepe oñatende hag̃ua orerehe. Roñeorganisa porã rupi, tiémpo vaíramo jepe ikatu rovisita umi hénte roikuaáva oĩtaha hógape. Oketereíramo, jajeadaptakuaava'erã, ikatu japredika teléfono térã kárta rupive. Peteĩ rreunión de prekursórespe, peteĩ ansiáno oremokyre'ỹ ani hag̃ua ro'e, Nde, tiémpo vai jeýma, síno ro'e va'erãha oikoite, péicharõ ikatu jatopave umi héntere hógape. Iporãta jarekóramo peteĩ lísta mávapepa javisitáta ha mba'érehepa ikatu ñañemongeta. Péicha okýramo ikatúntema jajapo ñaplanea haguéicha ha ndajaikomo'ãi jajekeha ohasáma haguére cinco óra japredika hague amaguýpe. Eclesiastés 11:4 he'íva ideprovécho ore territóriope g̃uarã. Pe oikóva okontrola pe yvytu, noñemitỹmo'ãi, ha pe oikóva omañánte umi araíre ndokosechamo'ãi. Roikótaramo roha'arõ pe tiémpo iporã, sa'i rosẽta ropredika. Ropensávo umi mba'e ohasa va'ekuére yma umi puvlikadór ko íslape, oremokyre'ỹ, pórke ha'ekuéra ombohovái va'ekue tiémpo vai. Oviahakuévo várkope oĩ oñemareáva ha ojupi umi sérro ijyvatévape og̃uahẽ hag̃ua umi hénte oikóva mombyryvehápe. Opa ko'ã mba'e chemokyre'ỹ ambohovái hag̃ua avei umi situasión ijetu'úva. Chemandu'a ava ramórõ guare ko íslape, amaña pe ventánape ha ha'e, Máva ikosẽta opredika péichape? Péro og̃uahẽvo pe enkuéntrope atopa heta ermáno. Oĩ avei ikarríto reve ogueraháva ifamília michĩva. Péicha oĩ preparádo kyre'ỹme osẽ hag̃ua opredika. Upémarõ apensa, Ha'ekuéra ikatúramo, che ikatúnte avei. Ore ningo romba'apo oñondivepa, ha enterovéva roñomokyre'ỹ ani hag̃ua pe tiémpo vai ipu'aka orerehe ha oremokangy. Oregustaiterei pe purahéi hérava Prekursorkuéra rekove. Peteĩ pártepe he'i, Ha okýrõ jepe rosẽ ropredika. Añetehápe rojapo upéva rohayhu rupi Jehovápe. Hi'ãiterei oréve umi hénte oikuaa Jehovápe ha pe añetegua avei. Jesús omanda kuri jaha va'erãha japredika, ha tekotevẽramo ha'e omoĩtante avei kuri peteĩ pilóto ha osẽ opredika pe marandu porã. Jehová ñanevendesi ñañeha'ãramo ñasẽ hag̃ua japredika. Ha japilla porãve upéva ñasẽrõ ivaíramo jepe la tiémpo. Sapy'ánte hústo umi díape roñemongeta peteĩ persóna ohendu porãitereívandi la Biblia ombo'éva. Pe predikasión chembovy'a. Pablo he'i va'ekue pe heta oñotỹva, heta omono'õta. Ha ko isla de Féroepe, emono'õsérõ térã rekosérõ heta rrevisíta, esẽ va'erã epredika okýramo jepe. Ore hetáma romono'õ roguereko rupi heta rrevisíta ha estúdio bíblico. Che apensa noroñeha'ãreíriha, pórke rohecha umi hénte oapresiaha umi mba'e oaprendéva. Rojapo opa mba'e rohayhúgui Jehovápe ha umi héntepe avei. Ha pe tiémpo vai ndaorejokomo'ãi rohechauka hag̃ua upe mborayhu. Péicha jave ikatu hína jahechauka jaadoraha Jehovápe ñande py'aite guive. Ndaha'éi ningo pe ára ojajái javénte ñasẽtava japredika. Roaprende rojeadaptakuaava'erãha predikasiónpe ha ndovaleiha roñerrendi. Muy bien, entonces jahechamína mba'épa ñaaprende ko'ã ermáno isakrifikadoitévagui aja. Mba'e ikatu ñaaprende chuguikuéra? Ermáno Gustavo. Che aprende mba'éichapa ikatu ñande positivo, ñane mente positivo, porque pe hermana he'i mba'éichapa oĩta alguien osẽva he'i. Ha upe oho la encuentro-pe ha hetaiterei otopa hasta mitãpe he'i. Avei pe otro hermana katu he'i mba'e oketereíko mba'éicha ñasẽta he'i. Ha upéi he'i que la péicha la gente oĩve la hógape. Entonces chembo'e péva mba'éichapa siempre che positivo va'erã predicación. Muy bien, oikoite pe punto. Gracias, mano. Hermana Cirila. Para mí lo que aprendo que no hay excusa que valga, porque aún sin palabras, si la gente no está viendo que estamos predicando aún bajo lluvia, igual estamos dando testimonio. Muy bien, muchas gracias. Hermano Ángel. Ohechauka la iñimportanteha la ñane unido la ñasẽ hag̃ua la obra, porque upéva roñomokyre'ỹ ha upéicha rupi rosẽ meme la obra-pe he'i peteĩ hermano. Muy bien, otro punto B. Hermano Jesús. Sí, dos cosas chembo'e. Uno que la gente ohechávo la ñande esfuerzo oaprecia la jajapóva. Por ejemplo, conmemoración no guare, pe día de la conmemoración hayvíkuri la predicación aja. A las hermanakuéra oheja la última invitación ha umi umi persona ou la conmemoración-pe he'i rohecharamoiterei la okýramo jepe peho he'i. Ndosopoko hesekuéra upéva. Ha otro katu la a veces ñamañánte rohe'iháicha la Eclesiastés la tiempo-re nañasẽmo'ãi. Pe primer lunes kuri upéicha la tiempo vai ajépa. Pero lo mismo entre los hermanos oñembyaty y al final el día ome'ẽ ni, ni siquiera ndakuarahýi ha rodisfruta heta. Entonces, umi mokõi lección iporãiterei aaprende chugui. Oikoite, gracias, Méndez. Hermana Mirta. Che, che gustaiterei que tener un buen registro de las revisitas umíva, porque hikuái por más que oky oho orrevisita porque oikuaa que pe persona oreko peteĩ ogavy ikatutahápe oñatende hesekuéra. Avei katu jahechava'erã pe interés ha jaikuaa porã pe territorio umíva ha ja'anota porã umi ñande revisita umíva. Upéva iporãiterei porque upéicha tiempo vaíramo jepe ikatúta jaha javisita chupekuéra hína. Muy bien, escribiste pregunta, excelente. Hermano Gerardo. Ha pe ermáno ahí mba'eichaitépa he'i, Rohayhúgui Jehovápe, rohayhu umi héntepe avei. Ha upévagui ndaipóri tiémpo vai orejokuárõ. Entonces pévape la principal objetivo entonces la ñamoĩ'arã ñasẽ hag̃ua japredika. Oikoite, muy bien. Hermana Felicia. Ah, che chegustaiterei porque ñande, ñande positiva ramo siempre ñasẽta, porque ko'ág̃a oĩmbaite la método ikatu jajapo carta, jaivíramo jepe ikatu ñañehunta jajapo pororo mientras jajapo ñande carta, entonces péa ñanemokyre'ỹetei ñande voi avei ha upéi ikatu hag̃uáicha avei territorio-pe ñamokyre'ỹ la ñane oyente-pe avei. Muy bien, upeichaite. Iñimportanteterei la pemencionaba. Ko'ág̃a ahecha pronóstico viernes 100% ama oĩ. Así que oikoite la ñande actitud. Muy bien. Entonces jahecha, la clima ndaha'éi la okambia va'ekue, sino que la okambiáva ha'e la opensa lája umi hermano-kuéra, la actitud. Ko'ág̃a ohecha de otra forma la clima, ndojokói chupekuéra upéva. Mba'ére? Porque ohayhu Jehovápe, ohayhu la héntepe ha ohecha kóva ko mba'e ojapóva hikuái ha'eha pe trabajo iñimportantevéva hekovépe. Ha ñande jajapo upéicha avei. Así que muchas gracias mante hermanokuéra peẽ ko'ápe pejapo haguéicha upéicha avei. Katuete Jehová obendecíta siempre la pende esfuerzo. Muchas gracias, hermano Richard, ko de parte iporãiterei ha igustoiterei hetaiterei mba'e ñaaprende ajépa. Ko'ág̃a jahasase pe parte número 8, Estudio Bíblico Congregación pegua. Ikatúpa hermano-kuéra, jaabri ñande libro, ñande dispositivo-pe, ñaaprendéta hína Jonatán ejemplo ha avei David ejemplo. Jahecháta tanto lección 42 ha pe lección avei 43. Entonces, jaapreciaitereíta pene comentario avei umi oĩva Zoom-pe ikatu avei oparticipa. Pe lección 42 he'i Jonatán ipy'aguasu ha ohayhu añete iñamígope. Jahecháta mba'e lección-pa ñaaprende ikatúva ñamoĩ en práctica ñande rekovépe. Jajurese hermano Steven-pe olee hag̃ua ñande pe ko lección completoite, por favor. Saúl ra'y tuichavéva héra va'ekue Jonatán, ha'e ningo peteĩ gerréro ivaléva. David he'i voi Jonatán ipya'eveha peteĩ águilagui ha imbareteveha peteĩ leóngui. Peteĩ día, Jonatán ohecha unos kuánto soldádo filisteo oĩva hína peteĩ sérrope. Upémarõ ha'e he'i ijeskudérope, ha'éva hína pe oñenkargáva ogueraha hag̃ua chupe hi'árma. Jehová ohechaukáramo añoite ñandéve peteĩ señál jaatakáta chupekuéra. Umi filisteo he'íramo ñandéve jajupi hag̃ua ha'ekuéra oĩháme ñañorairõ hag̃ua, upéva ha'éta la señál jaataka hag̃ua chupekuéra. Upéi umi filisteo osapukái sapy'a ha he'i chupekuéra, Peju py'ápe ñañorairõ hag̃ua. Upepete Jonatán ha ijeskudéro ojupi oataka umi filistéope ha sapy'aitépe ojuka hikuái veinte soldádope. Jonatán ha'e va'ekue Saúl ra'y tuichavéva. Upévare chugui oiko va'erã kuri rréi itúa omano rire. Péro Jonatán oikuaa Jehová oiporavóma hague Davídpe ogoverna hag̃ua Israélpe. Upéicharõ jepe ha'e noenvidiái Davídpe. Upévare David ha Jonatán oñoamigoite va'ekue. Ha'ekuéra opromete voi ojupe ojoprotehe ha ojedefendetaha. Ohechauka hag̃ua oñoamigoiteha hikuái, Jonatán orregala Davídpe ijao puku naimángaiva, ijespáda, hi'árko ha isinturón. David okañýrõ guare oikóvo Saúlgui, Jonatán oho ovisita Davídpe ha he'i chupe, Ani rekyhyje! Jehová ndeporavóma regoverna hag̃ua Israel ha che túa jepe oikuaa porã upéva. Ndépa ndereipotái avei peteĩ amígo peichagua? Jonatán heta vése oapeligra va'ekue oipytyvõ hag̃ua Davídpe. Ha oikuaa itúa ojukaseha Davídpe. Upévare he'i itúa, Tuichaiterei ningo repeka rejukáramo chupe. Ha'e niko ndojapói mba'eve ivaíva. Saúl ipochyeterei upévare Jonatán ndive. Tiémpo rire, Saúl ha Jonatán omano oñondive peteĩ gerrahápe. David oikuaa Jonatán orekoha peteĩ ta'ýra hérava Mefibóset. Upévare, Jonatán omano rire omondo peteĩ sirviéntepe ogueru hag̃ua Mefibósetpe ha he'i chupe, Reikove aja pukukue che añangarekóta nderehe, pórke nde túa che amigoite va'ekue. Reikóta chendive che palásiope ha reguapýta chendive che mesápe rekaru hag̃ua. David núnka ndahesaráigui iñamígo Jonatángui. Muchas gracias, hermano Steven. Porãiterei la nde lectura. Entonces jaguereko mokõi porandu ko ñande lección-pe g̃uarã. Mba'éichapa Jonatán ohechauka ipy'aguasuha? Hermana Mirta. Ojekuaa hese pórke ohechávo umi filisteo, unos kuánto soldádo filisteo, ha'e he'i la ijeskudérope oho hag̃ua oñorairõ hendivekuéra. Péro no solamente ipy'aguasu, síno ke ojerovia Jehováre avei, pórke he'i ke ha'e oha'arõta peteĩ señál, ha upéva la Jehová señálta hína. La he'íramo chupekuéra umi filisteo, Peju peñorairõ orendive, Upéva la señal, entonces upépe ha'e oautuáta. Ha oautua upéicha ha he'i ke sapy'aitemíme veinte soldados hikuái ojuka. Entonces jaikuaa, jahecha ke ipy'aguasu hague Jonatán, pero no solamente upéva, sino que okonfia Jehováre avei. Upeichaite avei. Ajépa iporãite ikualida oreko va'ekue Jonatán. Hermano Antonio. Avei ndaha'éi upe upe ocasión-pe, ha por ejemplo Davídpe ojukasérõ guare Saúl, ha'e odefende va'ekue chupe. Ha upéva causa incluso ipochy hese itúva ha oapeligra hekove jepe avei upépe. Upeichaite avei. Exactamente. Upévare pe ótro porandu he'i mba'éichapa Jonatán ohechauka ohayhu añeteha iñamígope. Mba'éicha ohechauka upe. Hermano Ángel. Por ejemplo, Jonatán-ngo ha'e akue Saúl ra'y tuichavéva. Upévare chugui oikuaaramo'ãkuri la rréi itúva omano rire. Péro ha'e oikuaákuri Jehová oiporavóma hague Davídpe la irreina, upéicha rupi ha'e upévare ndaipochýi, noenvidiái chupe, más bien oajuda chupe ikatu hag̃uáicha ologra la ijobjetivo David. Upeichaite. Exactamente. Muchas gracias, hermana. Hermana Felicia. Ajehechakuaa que Jonatán oapeligra ivida entero porque David okañýrõ guare ha'e oho ovisita chupe. Incluso oho oanima Davídpe ha he'i chupe que Jehová ndeporavóma ha ha'e okuidáta nderehe. Entonces igustoite oiméne oñesenti porãite raka'e David oguereko haguére peichagua amigo oanima ha okonfiáva avei hese. Upeichaite avei. Porãiterei, hermana Felicia. Hermana Antonella. Ha jahechakuaa mba'éichapa Jonatán okumpli la oprometéva Davídpe, pórke ha'e opromete voi chupe ke ojoprotehe ha oñodefendetaha. Ha péva umi situasión David ohasávape, Saúl ohechauka mba'eichaitépa ileál ha okumpli la ipromésa iñamígondi. Upeichaite. Muchas gracias, hermano. Hermano Francisco. Ótro hendáicha avei ohechaukaha Jonatán ohayhuha Davídpe, ha'e orregala va'ekue chupe ijao puku, orregala chupe avei pe ijespada ha hi'árko ha icinturón. Entonces ohechauka oapresiaha chupe. Upeichaite avei. Exactamente. Hermana Mirta. Inclusive ñanemandu'a va'erã ke oñemoĩ itúa kóntrape, pórke itúa ojukase kuri Davídpe, ha ha'e he'i chupe ke tuicha ojavy la ojukase chupe, pórke David ndojapói mba'eve nderehe he'i chupe, ha itúa ipochy ikóntrape. Entonces jahecha mba'éichapa ha'e odefende Davídpe ohayhu rupi chupe ha ovalora rupi pe amista orekóva hendive. Upeichaite avei. Ajépa, qué buen amigo ha'e va'ekue Jonatán. Será que ha'ekuéra ojoaveguára'e? Pepensa. Hermana Egle. En la foto jekuaa que no. Jonatán más o menos 30 años mayor que David, así que diferencia tuicha. Ajépa, upeichaite. Qué buen ejemplo ajépa ome'ẽ ñande Jonatán. Mba'éicharãpa peteĩ amigo. Allí hermano Ángel ocomenta kuri algo iñinteresante. Que ha'eva'erã kuri ha'e la rey. Ajépa. Ha ñanemandu'a pe artículo pasado mba'épa ra'e la omomýiva o mba'épa la oñandúva'ekue Saúl ojukase hag̃ua kuri Davídpe. Umi opurahéiva'ekue, umi oje'eva'ekue Davídre. Mba'épa oñepyrũva'ekue oñandu kuri Saúl? Hermana Gloria. Ha jahecha ke Saúl oenvidia hague Davídpe, péro jahecha de ke Jonatán ndokopiái hague itúvagui, síno más bien ha'e ha'e peteĩ amígo leál. Upeichaite. Ajépa, qué buen ejemplo. Idiferentete la itúvagui, noenvidiái ha'e chupe. Iporãiterei la pene comentario, hermano-kuéra. Ha mba'éichapa ikatu mba'e lección ñande ikatu ñaguenohẽ? Ikatúpa jahechami peteĩ texto, Primera Samuel, pe capítulo 23 ha pe versículo 16. Peteĩ amigo mba'épa ñanemomýi va'erã. Primera de Samuel 23, 16. Mávapa oleese ñande upe texto? Hermano Gustavo. Upe rire, Jonatán oho David rendápe Horéspe, ha ha'e omokyre'ỹ Davídpe osegi hag̃ua ojerovia Jehováre. Eso, muchas gracias, hermano Gustavo. Entonces, mba'épa ikatu ñaaprende ko téxtogui? Mba'éicha va'erãpa ñande peteĩ amigo? Hermana Jazmín. Ha iporãta avei ñande térã ñakonsegiséramo avei ótro amígo torekokua ko kualida ke ñanemokyre'ỹ ha siémpre ikatu hag̃uáicha jaservi Jehovápe de la mehór manéra, álgien ñaneanima va'erã. Upeichaite ajépa. Iporãiterei hermana Jazmín. Hermana pastora. Ha ndaha'éiko poca cosa avei la David oñandúva. Ha'éko ojejukase chupe. Ndaha'éi ke okañýnte, sino upéicha avei sapy'ánte ikatu ojesucede peteĩ ñane hermano, ñane hermana o peteĩ ñande jahayhúva oñedesanima, oñeñandu vai ha che acopiase Jonatán-gui mba'eichaitépa ha'e omokyre'ỹ, oheka chupe la palabra Jehová rupive mba'éichapa omokyre'ỹ chupe porque he'i chupe Jehová ndeporavóma. Ajépa, iporãiterei hermana pastora. Hermana Mirta. Ha justamente la secreto ko'ã mokõi orekóva ha'e pe mborayhu Jehováre. Entonces ñande jahekava'erã ñane hermano-kuéra apytépe umi persona ohayhúva añete Jehovápe ikatu hag̃uáicha ñane amigorã, porque upéicha ñanemokyre'ỹta ha jaraháta adelante avei ha jasẽ porãta avei. Ajépa, upeichaite. Hermano Ángel. Según el versículo 16, Jonatán oho David rendápe nde'íri chupe jeroviáke cherehe che roayudáta. Más bien orrecomenda chupe esegi hag̃ua osegi hag̃ua ojerovia Jehováre. Upéva iñimportante ñande hoy día ahí la jasegi hag̃ua pe ejemplo péva jasegi jajerovia Jehováre cualquier trabajo, actividad jarekohápe. Ajépa, iporãiterei avei. Hermano, por favor. José. A Jonatán ikatu ñapensa que itúa Saúl oheja Jehovápe, ndaifielvéima Jehovápe, oñemoĩma Jehová elegívape. Pero Jonatán ha'e peteĩ kuimba'e espiritual mba'ére porque ha'ekuaa porã la Jehová odecidió. Upévare ha'e peichaite idecidió kuri Davídpe he'i Jehová ndaiporavo. Katuete oikóta ndehegui rey. Entonces mba'e la aprendéva ajépa ikatu ñande ñane familiakuéra oĩ noservíri Jehovápe. Pero che apensa Jonatán tekotevẽ ñaha'anga chupe, ñane leal ha ñane fiel Jehovápe. Ajépa, iporãiterei upe ne comentario, hermano José. Muchas gracias. Ha ko'ápe jareko avei ñande texto base, Juan 15, 12 ha 13. Ñapensávo ko texto-re, mba'épa ikatu ñaaprende Jehovágui? Mba'e ñanembo'e? Hermano Jesús. Ko'ã ñe'ẽ ningo he'íkuri Jesucristo, ajépa. Ha'e he'i ñantregava'erã ñande rekove ñane amigokuéra rehehápe. Entonces, si Jesús oreko upéva pe pensamiento kuri, eh, ñaime seguro que Jehová orekoha avei. Ha jaikuaa porã que Jesús ndaha'éi orekónte hague upe pensamiento, sino que ojapo voi, porque ha'e ontrega hekove ñande rehehápe. Upéva chembo'e Jehová ovaloraitereiha la ñande rekove a tal punto de que si peteĩ hermano, peteĩ ñane amigo oikotevẽramo ñande ñantrega hese la ñande rekove ñaĩ'arãha dispuesto upe jajapóva. Pe mborayhu ikatu ñanemomýi upearã. Upeichaite. Ajépa, mba'eichaitépa ñanemopensa ko, ko parte ko. Ha mba'éicha ikatu jaipuru ñande rekovépe? Oĩpa peteĩ lección penohẽ va'ekue ko relato-gui pepensáva ikatúva ideprovécho? Mba'épa pepensa? Ikatu pekomenta. Hermano Gustavo. Che gusta pe Primera Samuel 23, 16-pe. Jonatán ohechakákuri ha'e omoag̃uiseveha siempre ijidea ha omoag̃uiseve Jehovápe pe Davídpe, ajépa, Jehováre. Entonces upéva che chegustaiterei mba'éichapa ikatu peteĩ mba'éichapa che ikatu peteĩ mejor amigo amoag̃uivévo che amígope avei Jehováre ndaha'éi animávo chupe otra kosarã sino Jehováre amoag̃ui hag̃ua chupe. Iporãiterei, hermano Gustavo. Muchas gracias. Hermana Maiko. Ha che aaprende ke Jonatán heta vése ojapeligra va'ekue oipytyvõ hag̃ua Davídpe. Ha hoy en día no hay tanto oportunidad ñaentrega hag̃ua ñande rekove otro rehehápe, péro ikatu jaipuru ñande energía ha ñane tiémpo ha ikatu jajapo sacrificio ótrope g̃uarã. Péicha jahechauka jahayhuha ñane ermanokuérape. Iporãiterei, hermana Maiko. Muchas gracias. Hermana Felicia. Ha ko este, ko'ág̃a rupi ndajaguerekói la ñande perseguía, pero jaguereko peteĩ enemigo ñande persegui meméva la mba'asy. Muchas veces ikatu ñande rasykatu ha péicha jave iporãta ñañoanima mediante mensaje, sino ikatu javisita ñane hermanokuérape. Ha péicha ñaanima chupe he'ihaguéicha chupe Jonatán esegi ejerovia. Péa la ñane ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jasegi ñaaguanta ko situación jetu'u. Iporãiterei, hermana Felicia. Hermano Richard. Avei che aaprendéva ahechakuaa la diferencia peteĩ persona espiritual ha nahániriva ha mba'éichapa oactua. Saúl kásope ha noñangarekói haguére ijespiritualidad-re oenvidia peteĩ mba'e aja. Ha Saúl, Jonatán katu idiferenteterei aja. Okuida haguére ijespiritualidad-re ha'e ndohecharamói umi privilegio-kuéra, sino que ohecha pe persona-pe. Jehová ohechaháicha. Entonces iñimportanteterei avei ñande kásope aja. Taha'e ha'éva jaipotáva térã jahupytyséva, mba'ére, mba'e la chemomýiva ajapo hag̃ua upéva. Upeichaite. Porãiterei la pene comentario. Ajépa hetaite mba'e ñaaprende ko lección 42-gui. Katuete hetave mba'e ñaaprende hína, ajépa ikatu upe rire jakomenta. Ko'ág̃a jahasase pe siguiente lección, 43. Rey David opeka. Jahecháta mba'épa oiko kuri rey Davídre ha mba'épa ñande avei ikatu ñaaprende. Entonces jajerure hermano Steven-pe oleemi jey hag̃ua ñande ko lección. Rey Saúl omano rire, David ojupi ogoverna hag̃ua hekovia, ha upérõ ha'e oreko kuri treinta áño. Heta áño rire, peteĩ pyhare David oĩ hína pe ipalácio terrásape, ohecha peteĩ mitãkuña iporãitereíva. David oporandu mba'éichapa héra upe kuña ha oje'e chupe hérava Batseba, ha iména ha'eha peteĩ soldádo hérava Urías. Upémarõ David ogueruka Batsébape ipalásiope ha oreko hendive rrelasión sexuál, ha Batseba opyta hyeguasu. David omokañysemo'ã pe ojapo va'ekue, upévare he'i pe omoakãva ijehérsito omoĩ hag̃ua puntaitépe Uríaspe oñorairõ hag̃ua, ha oheja hag̃ua chupe hikuái ha'eño umi enemigokuéra oataka vove chupekuéra. Péicha Urías omano upe gerrahápe, ha David omenda Batseba rehe. Péro Jehová ohechapaite umi mba'e vai ojapóva David. Mba'épa ojapóta Jehová? Ha'e omondo proféta Natánpe oñe'ẽ hag̃ua David ndive. Natán he'i Davídpe, Peteĩ siudád oĩ va'ekue peteĩ karai iplátava heta ha ótro imboriahúva. Pe ipláta hetáva oreko va'ekue hetaiterei ovecha, péro pe imboriahúva katu peteĩmínte oreko ha ohayhueterei la ijovechápe. Péro pe kuimba'e irríko oipe'a chugui la ijovecha peteĩmi. David ipochyeterei pe kuimba'e ipláta hetávare ha he'i, Pe kuimba'e ojapóva ko'ã mba'e omano va'erã. Ha Natán he'i chupe, Nde hína upe kuimba'e. David ombyasyeterei la ojapo va'ekue ha he'i Natánpe, Apeka Jehová kóntrape. David ha ifamiliakuéra heta osufri va'ekue umi mba'e vaiete ha'e ojapo va'ekuére. Jehová okastiga Davídpe, péro ndohundíri chupe pórke David iñumílde ha orrekonose ojavy hague. David ojapose kuri peteĩ témplo Jehovápe g̃uarã, péro Jehová oiporavo David ra'ýpe hérava Salomón omopu'ã hag̃ua pe témplo. Upémarõ David oñepyrũ oprepara Salomónpe heta mba'e oipuru hag̃ua omopu'ã vove pe témplo. David he'i, Pe óga oñemopu'ãta Jehová g̃uarã ojajaipa va'erã porãgui. Ha che ra'y Salomón ningo imitã gueteri, upévare apreparáta chupe umi mba'e oikotevẽtava upearã. David orregala va'ekue hetaiterei pláta oñemopu'ã hag̃ua pe témplo. Avei oheka umi hénte ikatupyrýva omba'apo hag̃ua ha ombyaty heta óro, pláta ha ogueruka madéra de sédro Tiro ha Sidóngui. Upéi David omano mbotaitéma, ome'ẽ Salomónpe pe pláno ojapo hag̃ua pe témplo ha he'i chupe, Jehová he'i chéve ajapo hag̃ua ko pláno ha antrega hag̃ua ndéve. Ha'e nepytyvõta. Ani rekyhyje. Nembarete ha emba'apo jejopýva'erã. Muchas gracias. Muchas gracias, hermano Steve, de lectura porãitére. Entonces, ko lección-pe g̃uarã jareko jey algunos porandu. Mba'e ivaívapa ojapo va'ekue David? Hermana Laura. Primeroite voi ohechárõ guare peteĩ kuña iporãitereíva, oporandu hese ha oje'e chupe ajépa de que ha'e orekoha iména. Péro lomímonte ha'e ogueruka kuri Batsébape hendápe ha oñeno hendive ha ha'e Batseba opyta hyeguasu. Upeichaite. Muchas gracias, hermana Laura. Hermano Antonio. Avei ojapo ótra kósa ivaietereíva pórke ojepilláta de no la ojapo va'ekue. Ha pono ojepilla, entonces ojukauka la Batseba ména. Upeichaite avei. Entonces prácticamente mba'e mba'e pecado ha'e okomete va'ekue. Hermano Francisco. Mokõi pecado que pe ley mosaica o ocondenaite va'ekue pe ñemoakãratĩ ha pe pe jejuka, asesinato. Upeichaite, exactamente. Upeichaite. Ha okomenta haguéicha hermano Francisco, ha'e omano va'erã kuri ajépa, según la ley va'erã kuri. Upe jahecháta mba'épa oiko kuri. Ha pe ótro porandu he'i, Mba'éichapa David oipytyvõ va'ekue ita'ýra Salomónpe omopu'ã hag̃ua pe témplo? Hermana Sofi. Ha ha'e ningo oñepyrũ va'ekue oprepara Salomónpe heta mba'e ipuru va'erã. Avei oheka umi hénte ikatupyrýva omba'apo hag̃ua ha ombyaty heta óro. Avei ogueruka umi madéra porã porã. Avei orregala kuri hetaiterei pláta oñemopu'ã hag̃ua pe témplo. Upeichaite, Sofi. Muchas gracias la ne comentario-re. Hermana Egle. Incluso ha'e orresivi las instrucciones mba'éicha ojejapova'erã ha oprepara voi peteĩ plano ha upéva ontrega Salomónpe. Upeichaite avei. Exactamente. Muchas gracias ne comentario, hermana Egle. Muy bien. Entonces jahechavemíta michĩmi mba'épa la oiko va'ekue David-re, ajeve ou va'ekue opeka, ou va'ekue ojapo umi mba'e vaiete. Entonces, mba'érepa David ou va'ekue jahechávo umi texto, Segunda de Samuel, capítulo 5, versículo 7, Jehová heta oipytyvõ chupe. Péro ñamañávo pe versículo 10-re, mávapa ikatu olee ñande pe texto ha jahecha mba'érepa ha'e ou va'ekue ojapo umi mba'e? Mba'épa operde va'ekue? Segunda de Samuel 5:10. Mávapa ikatu olee ñande? Hermana Sonia. Upéicha avei David ipoderosove ohóvo, pórke Jehová oĩ hendive, ha'e hína umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Eso es. Muchas gracias, hermana Sonia. Entonces ya ñapensáva michĩmi ko téxtore. Mba'érepa David ou va'ekue ou va'ekue ojapo ko'ã mba'e vaiete? Ñapensávo mba'épa oiko hese. Hermana Jazmín. Ha'e ou oavusa va'ekue pe podér oreko va'ekuégui. Péro upe podér ha'e okonsegi va'ekue Jehová rupivénte avei, pórke Jehová oipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha ogana umi ehérsitope. Ajépa, peteĩ púnto iporãitereive, ermána Jazmín. Ñapensáva avei pe ojapo va'ekuére, omaña pe azotéape he'i aja. Mba'épa ikatu ña ñaaprende upe David ojapo va'ekuégui? Ikatu va'ekue ha'e kuri ojapo, ani hag̃ua upéi okomete ko. Hermano Ángel. Ha ojekuaávo David omaña haguére pe tembireko ahénore ha'e oñepyrũ odeseágui ha'e ñanemandu'a Santiágope he'i la pe deseo hi'aju ñanderehe ñakomete la pekádo, entonces nañapermiti'arãi pe deseo o ñanemog̃uahẽ la pekádo ha upéva la ndojapói va'ekue David aja, upéicha rupi la ndorrechasái la ideseo vai. Péro álgo la iñimportánte ahí la Jehová jey mba'éichapa oajuda chupe la ikatu hag̃uáicha Jehová operdona chupe aja. He'i Natán ojapo chupe peteĩ ilustrasión raẽ aja, omondóvo hese Jehová hendápe. Ha omoĩ chupe la ilustración pe persona hetaiterei johecháre ha pe imboriahumíva peteĩmínte oreko aja. Ha mba'éicha iplata hetápe oreko heta ohecha, lo mímonte oho oipe'a jey upe aja. Mba'e he'i David chupe? Umíva omerese jajuka he'i chupe aja. Ha upépe Natán he'i chupe, upéva nde hína he'i chupe aja. Manera que jahecha hasta qué punto-pa Jehová ohayhu la Davídpe ha oayuda chupe la ikatu hag̃uáicha oñarrepenti aja. Upeichaite avei. Muchas gracias, hermano Ángel. Hermano Francisco. Ojehu va'ekue Davídre ikatu ojehu avei ñandéve hoy en día. Ñañememo'ãi peteĩ terraza-pe, pero si ikatu ñande kotýpe, con internet, entonces de repente osẽ ñandéve peteĩ mba'e ivaíva. Entonces, ñaime va'erã dispuesto jambotývo upéva, David ojapo va'erã kuri upéva. Ha'e ndojesarekovéi va'erã kuri hese. Ha ko'yteve he'i rire chupe ke oreko la iména. Entonces, ñande avei ñaime va'erã dispuesto ikatu hag̃uáicha jaevita umi mba'e, porque jahecha, jahecha la consecuencia ohasa va'ekue David. Entonces, Jehová oipota ñande jaevita umi. Upeichaite. Muchas gracias, hermano Francisco. Entonces, jahecha David mba'éichapa ha'e oreko va'ekue peteĩ relación imbaretéva Jehovándi. Jehová obendeci chupe. Péro mba'éicha mbeguekatu ou upéva ikangy ohóvo ha upe rire ojapo umi mba'e vaiete ajépa. Entonces, omenda haguéicha hermano Francisco, ñande ñañatende va'erã avei. Ha mba'épa ikatu ñaaprende pe oiko va'ekue mba'éichapa ha'e upe rire kuri oipytyvõ ita'ýrape, a pesar de que ndaha'éi Jehová he'i chupe no nde nderejapomo'ãi. Péro será que ha'e upe haguére oĩ pochy ra'e? Hermano Antonio. Jahechakuaa la David iñumildeterei hague, pórke ha'e la ojapose va'ekue la realmente la témplo, péro Jehová he'i chupe nderejapomo'ãi, pórke heta oporojuka kuri gerrahápe, entre umícha entonces pe priviléhio ndotokamo'ãi ndéve síno nde ra'ýpe. Péro ha'e upévare avei Jonatán che avei noenvidiái la ita'ýrape ha upéva rangue oipytyvõ guei chupe oajuda ojapo hag̃ua la Jehová témplo. Upeichaite avei. Muchas gracias, hermana Felicia. Ha jahechakuaa ke Jehová voi he'i chupe ojapo hag̃ua pe pláno ha ikatu hag̃uáicha ontrega pe rire pe ita'ýrape. Ha incluso ha'e oasegura jey chupe ani hag̃ua okyhyje ha imbarete hag̃ua ikatu hag̃uáicha ojapo porãmba entéro mba'e. Péva avei ohechuka mba'eichaitépa Jehová ohayhu Davídpe ha operdona chupe pe hembiapo vai ha ome'ẽ jey chupe péva pe priviléhio ikatu hag̃uáicha okompleta la itraváho avei. Ajépa, porãiterei, hermana Felicia. Hermana Máxima. Ha David ningo hetaiterei mba'e vai ojapo, ajépa, osea tuichaiterei la ipekádo kuri ha osufri heta ifamiliakuéra upéva káusare. Péro ha'e la iñarrepentimiéntope isinséro ha upévare operdona chupe Jehová. Upeichaite, exactamente, hermana Máxima. Jaleérõ pe Salmo 51, mba'eichaitépa ha'e odemostra va'ekue pe arrepentimiento. Muchas gracias. Hermana Mirta. Me gustaba la David orrekonose ke Salomón imitã. Upévare oprepara chupe heta mba'e, inclusive oprepara chupe emocionalmente, oñe'ẽ hendive. Ha avei heta vése oĩ oportunida umi ansiáno, siervo ministeriál ikatu hag̃uáicha oipytyvõ umi imitãvape. Umi imitãvéva chuguikuéra ikatu hag̃uáicha oipytyvõ chupekuéra en sentido espiritual, upéicha oĩ avei preparado orresivi hag̃ua hetave rresponsavilida. Ani la ñandénte jaikuaa ha nañamombe'úi chupekuéra ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra okakuaa avei en sentido espiritual. Iporãiterei avei upe punto. Muchas gracias, hermana Mirta. Hermana Antonella. Ha jahecha avei mba'éichapa David ko'ág̃a ha'e jepe kuri ojapo álgo, upéi ha'e oñeha'ã oñemantene activo Jehová servísiope. Pórke ndaha'éi sólo animánteva ita'ýrape, síno oheka chupe ajudánte, oheka umi materiales, ojapo kontrivusión, ha oiméne hetaiterei itraváho ra'e. Ha upéva oipytyvõ chupe oĩve hag̃ua sérka de Jehová. Entonces, mientras más ñande ñaĩ activo Jehová servísiope ha jajapo las cosas pe Jehová oguerohorýva, seguro que upéva oprotehéta avei pe amistad jarekóva hendive. Upeichaite avei. Muchas gracias. Ha ñapensávo pe oiko va'ekue Davídre ha upe rire mba'éichapa oipytyvõ va'ekue ita'ýra Salomónpe. Ñapensávo ko'ã rrelátore upe Jehová mba'éichapa operdona chupe ha jarekóvo en kuénta pe Proverbios 28:13, mba'épa upéva ikatu ñanembo'e Jehovágui? Mba'épa ikatu ñaaprende Jehová mba'éichapa ñandetrata? Hermano Eladio. Ohechauka ñande Jehová mba'eichaitépa imba'eporã ñanendive. A pesar de que muchas veces ikatu jajavy, pero ñañeha'ãrõ ñamokañy upéva jajekastigáta. Pero la jaipurúrõ un poquito de humildad ha jaacepta jajavy hague, tuichaiterei ñanevendesi jeýta Jehová. Porãiterei, hermano Eladio. Muchas gracias. Hermana Monse. Ha avei ke Jehová ikatu osegi oipuru a álgien a pesar de sus errores, pórke jahecha ke David ndaha'éi va'ekue perfékto, péro Jehová nodeskartái chupe upévare, síno ke oipuru chupe oprepara hag̃ua el témplo ha omokyre'ỹ hag̃ua Salomónpe ojapo hag̃ua pe témplo. Ha upéva chembo'e ke peteĩ errór nodefiníri nuestra vida y ke Jehová ikatu hína okonfia ñanderehe aunke jakomete la errores. Ha avei ke Jehová ohecha ñande korasõ, upévare ha ñaneperdonáta jaguerekórõ peteĩ korasõ sincero. Upeichaite avei. Muchas gracias. Porãiterei la pene comentario, hermano-kuéra. Hetaiterei mba'e ñaaprende ko'ã mokõi lección-pe, ajépa. Mba'éichapa va'erã peteĩ amigo añetetéva ha mba'éichapa Jehová avei ñandeporiahuvereko ñañearrepentíramo. Muchas gracias la pene comentario. Péicha ñag̃uahẽ hu'ãme la ñande reunión ko este diagua. Hetaiterei mba'e ñaaprende ko ñande reunión-pe. Ha jahecha mba'éichapa jakopiase Isaíaspe. Ha'e ijactitud porã, iservicial, siempre oñemoĩ disponible Jehovápe, upéicha rupi heta mba'e ojapo Jehová servicio-pe. Bueno, ñande péva ñaha'angárõ chupe, Jehová ñandeipurúta avei hekoitépe. Ha upévare siempre ñamoĩse ñande servicial, ñande disponible japredikávo, jajapóvo pe tembiapo iñimportanteve jaguerekóva. Entonces hetaiterei mba'e ñaaprende ko este día. Próxima semana hetave mba'e ñaaprendéta. Jahecháta mba'épa hína peteĩ luz hesakã porãva. Mba'épa ñaaprendéta upévagui hína, avei jahecháta umi asignación-kuéra, entonces hetave mba'e ñaaprendéta hína avei próxima semana. Opa mboyve la ñande reunión, entonces jaguereko algunos anuncios. Primeramente peteĩ recordatorio para ñane asamblea-pe g̃uarã. Aleemíta peẽme. Estimados hermanos, a continuación algunos anuncios necesarios para nuestra asamblea de circuito. 1. Gestión de residuos personales. Se solicita a todos los asistentes que se preparen para llevar sus propios residuos y restos de comida a casa al finalizar el día de asamblea. Habrá únicamente una cantidad limitada de pequeños contenedores cerca del departamento de limpieza disponibles solo para casos urgentes. 2. Seguridad en el acceso vehicular. Por motivo de seguridad, no estará permitido utilizar la calle frente al salón de asambleas para bajar o recoger pasajeros. El acceso al predio cuenta con rampas sin escalones que conectan el estacionamiento con el salón de asambleas. A3. Uso de servicio de transporte privado, taxi, Uber o Bolt. Todo lo que utilicen servicios de transporte como taxi, Uber o Bolt deben recordar que el punto de bajada y recogida está ubicado dentro del estacionamiento en los espacios debidamente señalizados. Al realizar la reserva, se ruega informar al conductor que no debe detenerse en la calle frente al salón de asambleas. Esperamos que estos arreglos nos permitan disfrutar al máximo del banquete espiritual con nuestros hermanos de nuestra venidera asamblea de circuito titulado Jaadora Ñandejárape jajeguiávo Espíritu Sántore ha umi enseñanza verdadera, basada en Juan 4:24. Mientras guardamos por encontrarnos, aprovecho la ocasión para hacerle llegar mis saludos y amor cristiano. Su hermano Gerson Robles. Entonces jareko hag̃ua en cuenta upéva avei. Ha pe otro anuncio, ha'e hína el anuncio mensual de las cuentas. Entonces ikatúpa peñatendemi. Una copia del informe mensual de las cuentas de la congregación de noviembre de 2025 se colocará en el tablero de anuncio. En resumen, la congregación recibió un total de 1.215.100 guaraníes. Puesto que los gastos de la congregación ascendieron a 946.190 guaraníes, el balance al final del mes es de 732.318 guaraníes. Entonces, avei oĩta hína ko copia pe tablero. Muchas gracias, hermano kuéra, pende contribución. Ha ko'ág̃a, otro anuncio ñambohasase hermano Jesús Correa. Ikatúpa jahekami en la Biblia un breve relato ohechakátava ñandéve mba'éichapa algo oñepyrũ va'ekue hace haimete 2000 años osegi gueteri oiko ko'ag̃aite peve. Pehekamína chendive Hechos 13. Hechos 13. Antes de ko relato, Jesús ja omondóma voi kuri unos cuántope ojapo hag̃ua heta mba'e Jehová servísiope. Péro kóva más o menos la primera vez ojejapo hague algo especial. Hechos 13, 1 al 3 he'i, Pe congregación de Antioquíape oĩ va'ekue pe proféta ha mbo'eharakuéra. Umíva hína Bernabé, Simeón, oñehenóiva avei Níger, Saulo, Lucio Cirenegua, Manaén, ha'e ningo Herodes kompañerokue ostudiárõ guare. Herodes hína pe governadór de Galilea. Ha'ekuéra oajuna ha oadora aja Jehovápe, pe espíritu sánto he'i, Eaparta chéve Bernabé ha Sáulope. Che aiporavo chupekuéra ikatu hag̃uáicha ojapo peteĩ tembiapo. Ha interesante pe nota de estudio en español-pe he'i pe ojapo pe tembiapo he'ise avei servicio público. Ha ojogua umi ojapóva upe tiempo-pe guare, umi autoridad orekóva. En otras palabras, ha'e peteĩ servicio especial la ojapóta va'ekue Bernabé y Saulo. Ha upéva ko'ag̃aitépe oiko aja. El Cuerpo Gobernante osegi gueteri onombra a siervos especiales de tiempo completo. Y la congregación de Yaguarón siempre ojecaracteriza porque ou jepi ajépa, hermano-kuéra. Upévare jaipurúvo ko relato javy'aiterei roanunciávo peẽme que jarekotaha nuevos precursores especiales. Ha péva ha'e hína hermano José ha hermana Gloria. Hermano José oservi avei de anciano ha ha'ekuéra pe 1 de diciembre guive ha'éma parte de la congregación Jaguarón. Ha'ekuéra ou Ciudad del Este-gui congregación Amambay, ajépa? Amambay. Y ko'ág̃a ja congregación Jaguarón. Muchísimas gracias mante pe acepta haguére ko asignación. Lo lindo de esta asignación es que ha'ekuéra heta mba'e ojapóta Jehová servicio-pe. Pero si algo negativo oreko ko asignación que a veces orrecibi hikuái cambio. Ha ñande jareko hína ko'ápe kuri ajépa hermano Richard ha hermana Laura. Ne'ĩtĩ podespedi hína porque peẽ el 31 de diciembre peve ko'ápegua. Pero avei rovy'aiterei Richard y Laura pe tembiapo pejapo va'ekuére ko'ápe. Pe versículo he'i ajépa oñembo'e rire hikuái omondo chupekuéra. Así que peẽ ko'ág̃a pehóta otro lado aje. Reikuaa que Jehová ojevale porãiterei jeýta penderehe ko'ápe ojevale porã haguéicha. Así que ohechaga'útaramo jepe, rovy'aiterei ko asignación pyahu perekótava. Entonces, ko'ág̃a ñamohu'ãse ñande reunión, ikatúpa ñañembo'ymi jey por favor. Japurahéi pe cántico, pe purahéi 123. Ñañemoĩkena Jehová poguýpe. Entonces, japurahéi hatã porã ha upéi jajapóta la oración. Ñañemoĩkena. Ore Ru Jehová reiméva yvágape, muchísimas gracias mante Jehová ko reunión porãite. Hetaite mba'e ningo Jehová roaprende ko este día ndehegui. Upévare Jehová rojurese nde espíritu ikatu hag̃uáicha Jehová rosegi rojepy'amongeta ko'ã mba'e roaprende va'ekuére. Ikatu hag̃uáicha roñemoĩ siempre disponible ndéve g̃uarã, ne organización-pe g̃uarã, hermano-kuérape g̃uarã. Ha péicha Jehová ikatu hag̃uáicha oredeprovechove ndéve. Upévare orepytyvõmína rojepy'amongeta hag̃ua ha ikatu hag̃uáicha rohecha mba'épa hína ikatu rojapove. Por favor Jehová, bendesimína ikatu hag̃uáicha entéro mba'e rojaposéva nde servicio-pe oreko hag̃ua éxito Jehová. Avei Jehová rovy'aiterei ikatúta haguére roguereko ore congregación-pe, tanto hermano José ha hermana Gloria-pe. Ha'ekuéra hína katuetei Jehová ifiel ha oservi iporã ndéve, ha ore ropytyvõse chupekuéra ikatu hag̃uáicha avei ovy'a ko'ápe ha ikatu hag̃uáicha avei osegi oreipytyvõ ikatu hag̃uáicha roñemoag̃ui nderehe. Avei Jehová rojeroviasente hermano Richard ha hermana Laura, ha'ekuéra Jehová siempre ifiel avei ndéve ha ko asignación pyahúpe, katuete Jehová esegíta ebendeci chupekuéra. Siempre kena Jehová ememi chupekuéra upéva, por favor. Ha entéro hermano-kuéra ko'apeguápe ikatu hag̃uáicha rosegi roñeha'ãmbaite Jehová cada día rojapove nde servicio-pe, cada día romejora como siervos tuyos, ha péicha Jehová hetave persona-pe roipytyvõ hag̃ua avei oñemoag̃ui hag̃ua nderehe. Ecuidamíkena orehe el regreso a nuestros hogares, ha siempre jorende perdón Jehová por nuestros errores, ha gracias mante pe nde misericordia-re. Ehendumína por favor, en el nombre de Jesús. Amén. Chelu. Ah, hola. Sí. Hermanos, ikatúpa, por favor, cherendumi. Jarekóta otra Ikatúpa ñasẽmi peteĩ foto, tanto Richard umíanti, avei José umíanti, avei chendive, por favor. Todo hacia el frente, ikatúramo orasẽ peteĩ recuerdo, chendive. Ohayhúvagui Richard-pe, pauty lado. Ohayhúvagui Laura-pe, pauty lado. Ohayhúvagui Francis-pe. Umi oúva osẽ foto-pe añoite ikatu osẽ.